Police Report. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Ay sana Ventor, tiniwait ang drug bypass operation iti barangay Sigor B, Kamanggaan iti Sulat Tiluwag. Tagtuan na patapulo nga baro nagindag iti barangay Pen Lawag City iti natili karpasan iti nakaurap na panaglakaw iti paket iti droga iti masang pulis nga napamarang iti droga. May isang plastic sachet nga dagsen ti 2 grams ti betorog aganatan iti pulis na posyo buyer. Malasin tireto dapat inaalang at duwa nga paket iti droga. May isang darakkel kang kasamitin duwa nga wagasit get naglaon iti droga. Umabot iti 1,500 pesos 1,500 pesos iti naalang kasmani kingkwana nga ti pakadagupan do iti naalang kingkwana idol Lawrence iti 1,700 pesos iti naalang kingkwana nga kasmani all in all 3.5 grams iti naalang kingkwana nga droga nga dan estimated value nga 37,400 pesos. Segon ti PNP dating hindi mo monitor illegal actividad iti suspect ket nagpositibo bagay tinuwad ng drug bypass operation iti Surat iti Lawag. Kaso kang labsing ti aray 165 sangwen ti natakamat at nga drug suspect. Iti sa balipay nga bangir nga pilanen iti kaso di nagpili nga sugal iti Paway Ilocos sa Norte. Sigon iti PNP di ito kit natilim iti masama kubo-kubo nuko tagnagan Nuevo Trinidad iti nadakamat ang lugar nga dito kit naala kadakwada iti panaglagsing dito PDC no to Ken Feed 9287 o palang ganito dumpay nga naala kadakwada ng ebidensya pas kuma iti pito nga pidaso iti get money o pagkapidaso iti 500 peso bill 12 pieces nga 100 peso bill kinda dumapay nga para permela may isang alamisaan aking kasama ng cellphone agraman pa iti 50 ket mga pidaso nga playing cards sa sekondi at 20 dito ket natili kalpasan iti informante nga iti ayam iti may parit nga sugal iti nadakamat nga lugar tinadakamat nga natili nga 20 ket tuwalo ket may isang steel collector iti barangay 5 na nasin na Paway Ilocos sa Norte. Kabuko ditoy napilaan ti kaso magsing iti PD 16 auto ken kasamitan dagitoy ket magulang piyansa iti 30,000 ngabot kinanginan iti piyansa tiya anti-legal gambling iti talaga sigit ulo iti tiliwan nga nag-ayang iti sugal iti iliti at Paway Ilocos sa Norte. Iti sa balipay nga bangir at dapat iti niwayat tata nga bypass operation iti dati napasamak tata nga bypass operation iti iliti Burgos Ilocos sa Norte particular iti barangay Baduan iti Paway Ilocos sa Norte iti Burgos Ilocos Norte. May basag informasyon muna nga iti nagreklamo iti PNP nga may kawarap nga naharas ti may isang lalaki nga daan iti paltog by iti labas na iti nakamat nga lugar. Nagdagos met nga nagresponde dito yung kanong iti PNP ti lugar nga naka-encontro anti nagreklamo iti ito nga nag-identify iti suspect nga 20 nga single nga taga barangay Kabaruan na Pidig Ilocos sa Norte. Nagdagos datoy nga nagtalapagaw apamang nakitanan iti operatiba iti PNP iti nakamat nga lugar na alaking kuana idol Lawrence ti duang hitchid transparent pasisisye agraman pa datoy padanon na danda iti armas may isang unit ti homemade caliber 22 at daan ti duwa nga bala ken masapay nga black purple lipstick case malaki nag-lipstick case. Tapos dito, natilim iti suspect ito mga pilanti kaso ng lagsing ti RA 165
10-5-91. Samot na dangran, tinadakawat na nagreklamo kapag nakataray, inside na nga dandarmas, tinadakamot at nga suspect nga agtawin iti 20. Iti abiyang iti PNP Traffic Division manarmamitan iti indap na Salana. Kaya iti may wadat nga parada iti Lawag City. Kaya iti Pamulang Festival iti Lawag City. Kasi nakamat yung nagundaway iti rota iti traffic code. At dadagitay traffic signs sa tan kagin no entry kay kasama iti one-way traffic para palang sa smooth flow iti traffic iti reto yung aldaw ket morging to naman aldaw ket adang to di implementasyon iti barbarong routing skill kalatoy parada iti sentro iti tilawag dati nukuan Idol Loras Idol Glen iti ruta parada out nagbalo na suma nakamiyarasan na ito iti araminda itunggal at iti programa wenno parada iti sentro iti sulat iti lawag kadwa iti PNP Traffic Division dagitay barangay officials barangay tanod sa ano sa kaban ng barangay tindapoy badang para kailan dati pa rin wadas si trafiko iti retungal daw iti sentro iti sulat iti lawag kada iti adaan tinuglugan mabalin ket abusan at single motor naon lagi tilugan daw iti kadwa tapi tas kasan iti nakarong ang trafiko iti likmot iti sulat iti lawag damag pelang manipot ti PNP Idol Dennis Salitio Tatap Aremen IFM News.